20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, molo sisi. Molo sisi. Molo abuti. Molweni bantwana. Sifunda ntoni namhlanje? Intombazana entle. Oh, siza kufunda ngokuba simsebenzisa njani na uhle ngesiNgesi ukuthi isithi into enhle. Masifunde ngamanye amagama amatsha kuqala. Igama le ntombazana ngu girl. Girl. Kwaye igama lenkwenkwe ngu boy. Boy. Igama lomfazi ngu woman. Woman. Kwaye igama lendoda ngu man. Man. Ngoku ke sithini xa sisithi intombazana enhle ngesiNgesi? Intombazana entle. Kulungile. Yima nje umzuzwana mandicacise. NgesiXhosa sithi intombazana enhle. Kodwa khumbula ukuba ngamanye amaxesha siguqulela ngokuthe ngqo kwisiNgesi amagama aye alandelane ngomahluko omncinci kwaye nolandelwane lwamagama luyashintsha. Ngoku ke ngesiNgesi siye siwaguqule sivele sithi the beautiful girl. Uyabona ukuba kulula njani? Ngoku ke sitsho njani na xa sisithi indoda enhle ngesiNgesi? Indoda entle. Ngoku ke sisho njani xa sisithi inkwenkwe enhle ngesiNgesi? Inkwenkwe entle. Ngoku masibone ukuthi ubhuti utsho njani ukuthi umfazi omhle. Umfazi omhle. Kwaye ngoku ungalisebenzisa igama uhle ukuze wakhe isivakalisi. Hamba kakuhle bhuti. Sobonana kwixesha elizayo. Nisale kakuhle.